Ti li' oyoxuk yu'un ti li' chich' k'elel ti k'use'n ta k'elel ti spoxil vomoletike, chalbik WPS ti ta k'opal inglés. Ti smilobil spoxil vomol ja' jun líquido ti ta xich' tunesel sventa yu'un ti ta sts'ilelal vomoletik xchi'uk xchamelaltak sk'a'epaltak ti vomole, sventa chich' milel yusaltak mi mo'oje vomoletik ja' ti matase xchi'uk yan k'usituk sts'ilelal xchamelaltak. Ti yu'un ley buch'u tsk'el ti abtelaletike ja' yu'un jk'elvanejetik yu'un ti ajvalile, ja' yu'un ti oy sk'oplal ta xich' sk'elel ti lumetike o yan jlumaletike. Ti li' osilale ja' chich' ti ak'el iluk ti WPS xchi'uk yan k'usi chabtelanikbal ti li' ta video tanae. Ti sk'elobil yich' xmeltsanel sventa chich' k'elel ti abtelaletike, buch'utik ch-abtej ta k'el osil ja' yu'un ke mu sta xchamelalik k'alal ti chich' tunesel ti líquidoe ti ta abtelal xchi'uk mu staik ti chamelal likel. Ta xavich' albel ja' ya'yej k'use'n ti chutotik k'alal ti chich' tunesel ti jun líquidoe, ti smilobil vomol ti buy chich' tunesel ta abtelal. Chavil likel ti k'use'n chak'el ababal likel ti vo'ote, ja' yu'un ja' vuts'abalal o mi yan avuts'abalal, ja' vu'un ti buch'utik ti stunes ti spoxil smilobil vomol. Chavich' chanubtaselbal likel k'usi stak' pasel k'alal mi la ipaj yu'un xchi'uk ti líquidoe. Chachanbal ti k'use'n sk'elikbal ti buch'u sk'el ti abtelal yu'un j-abtelaletike. Buch'utike ti ch-abtej ti ta osilale buy chich' tunesel ti líquidoe. Ti ley buch'u tsk'el ti abtelaletike tsk'anik ke ti abtelaletike buy chabtelanik ti banomile taj chak'bik yiluk ti k'use'n chich' utel k'alal chich' tunesel ti líquidoe xchi'uk ti abtelaletike jujun ja'bil. Ti abtelaletike ti buch'u chk'elvanik ta sk'ejik ti k'opal yu'un ti chanubtasele ta chib ja'bil ta stabik sk'elal. Oy ta k'ob oy jun aderecho chatak'anel junuk skopiail k'alal chavich' chanubtasel. Ti ley buch'u tsk'el ti abtelaletike ta xak' ta ilel ti la smeltsanik li k'el vomole sventa buy stak' ts'unel ti vomoletike. Jech'ek junuk slumalil, junuk buy lek sbajobil o yosilal yu'un buy stak' lek xa ts'un ti vomoletike. Ti k'el vomoletike ja' ch-abtej yu'un ti meltsanobil ti k'el vomole. Ma'uk ch-abtej xchi'uk yu'un ti ak' líquido o buch'u tspasik aplicar ti jil líquidoe. Ti k'el vomoletike ta spasik batel ti yak'el ya'iyel slok'esel svomolal, tsk'okbik yanal, ts'unel ts'unub, mi mo'oje staik jeltaelbal ti buy ts'unul ti vomol ta snail stuk. Stekelal buch'utik tsk'elik ti vomole tsk'an xich'ik chanubtasel xchi'uk ti WPS ba'yel ti ta xlik yabtelanik buy ti yich'anoj xa ti poxil smilobil ti vomole k'alal chich' k'elel ti ta slajebal 30 sk'ak'alil yich'oj. Yu'un o mi nakato oy ta jun buy spajebal ti buy snatil k'alal cha'och batel chalbik ta kaxlan k'op intervalo de entrada restringida. Ta yu'un inglés sts'ibail ja' REI. Ti sjalil intervalo de entrada restringida chjelbal yu'un ti k'usi líquido yich' ak'bel. Ti abtelaletike oy sleyal yu'un ke mu stak' stakik batel o chak'ik batel ti abtelaletike tsmeltsanik, chabtelanik, ch-abtejik xchi'uk ti buch'u chak'ik ti smilel poxil vomol o junuk buch'u xchi'uk ti ta stunesik junuk líquido ta sventa smilel poxil vomol. Ba'yel tsk'anik chich' chamtasel k'usen ba'yel chjelab ta stojolal yu'un ti jun agencia yu'un sk'elel osil. Ti ley buch'u tsk'el ti abtelaletike ta stunesik ti ja' chalbik manipulador de pesticidas ti yu'un abtelaletike ti tal laj ch-abtejik xchi'uk ti spoxil smilobil vomole o jun líquido sventa ti vomoletike. Ti buch'u tsk'elik bal xchabiyik ti ak' líquido ta vomoletike tsk'an la oy xa 18 sjabilal, ja' to xu' stak' sak sbiik ta abtel. Ti yabtelik ti tsk'elik xchabiyik ti ak' líquido yu'un vomoletike ja' tsvots'ik tamel o chak'ik líquido, spokik yabiltak, tsmeltsanik ti buy chich' pasel bal, ta sjipik batel ti buy abal xa xtun ti smilobil vomole. Ti buch'u tsk'elik bal xchabiyik ti ak' líquido ti vomoletike ja' la chak'bik smelol ti k'usen chich' k'elel bal ti banobil o mi k'usen chich' ak'en bal ti ba'yen jeche. A ti buch'u chak'ik cultivoe ja'ik ti buch'u sna'ik sk'elbal ti k'elel osil. Xchibal sk'elel smilobil vomol xchi'uk skomelal smilobil vomol. Ti smilobil vomol ja' la jun líquido ti ta xich' xtunesel sventa ta tael ta k'elel ti vomoletike xchi'uk chich' k'elel sventa xchamelaltak. Ja' k'u cha'al usetik, sk'amal xchi'uk yan xchamelal ti vomole. Ti k'usen spoxil smilel vomol ti xtun más ta osilaletike ja' ti poxil usetik, smilobil vomoletik xchi'uk smilobil xchamelaltak ti vomole. Ta xich' ak'bel ti líquidoe ti vits'bil spoxilal lum ch'inetik ja' ti gas xtoke ti chich' ak'bel ta banobile. Mu jtatik lek ta iluk k'alal mi laj yak'bik spoxil ti vomole, ja' jech un ti k'alal ch'inik ti skomelaltake. Xu' to xa xabatel ti buy cha'abtejbale. Ja' yu'un tsots sk'oplal ti jkuxlejaltike yu'un ja' depende ti k'u yen yepal la yich' kuchinel ti líquidoe. Svilemal o mi skomelal xa chata iluk buy la yich' ak'bel ti smilobil vomol, ja' jech k'u cha'al yanal, ste'eltak, sbek'taltak xchi'uk ti snapuxaltak. Ja' yu'un ti s-equipoal ti yu'un ak' líquidoe k'alal ti tsots sk'oplal chich' ak'bel k'alal naka to chak'bik ya'lel. Ti yan bu stak' taele ti skomelaltake ja' ti ta tractor o mi smaquinail yu'un ti ak' poxil vomole, ik'al k'u'il o mi buy ti chich' ak'el stekel ti líquidoetike, k'alal ti buy chich' kapel xchi'uk pikel ti líquido ti ta banomile. Mi cha'abtej o nakalot nopol oyot bu oy chich' tunesel ti líquidoe, xu' xata ti xchamelal yu'un ti vomole. Ti buy chich' tanijel buy tspukik ti líquidoe. Ti buy jech stenik no'ox komel ta xich' tael ta ilel ti k'alal chak'ik ta ilel buy chkom skomelal. Yu'un ti s-equipoale mi mo'oje nom stenbal ti spolvoale k'alal ti buy stunesik. Ti buy stenik no'ox o ta a'iyel ja' jech ti jun violación de ley ti yu'un ti ak' líquidoe ta la xich' ak'bel a'yej ti buch'u xtojob tsk'elikbal ti slumike o buch'u slumal. Ja' yu'un ti ke mu xata ti xchamelal ti poxil vomoletike, ja' ti oy muk' xchamelal chk'ot ti ta jkuxlejaltike. Ep ti k'usi tsk'an k'elel bal yu'un ti abteletike tsk'an tsakel ta muk'. Ti abtelaletike ta sk'an staik ta ak'el iluk ti jun información de seguridad sventa ti spoxil smilobil vomol ti k'usitik chich' tunesel ti buy ak'bil snail ti buy stak' sjak'ik ti abtelaletike k'alal ch-abtejik. Ti jun información ta sk'an tael ilel mu la xjelav más ta 30 día. K'alal xa mi yich' ak'bel ti líquido o mi ech' xa ti 30 sk'ak'alil ti mi tsuts ti rey ti a'yejal ja' snitoj. Ay jel yu'un k'elbail ti yu'un smilojbil vomole. Ja' chak' ta a'iyel k'use'en xu' jk'el jbatik bal mas lek k'alal chij-abtej xchuk ti buy nopol ak' líkido y ti bu skomelal. Ja' ti tsakal xtal ti sbial ti bu oy direccional, snumeroal ti buy stak' jtatik poxtael yu'un jun xchi'uk ti doctor ti bu oy jun nopol, ja' xchi'uk ti te tsakal ti buy stak' xa k'opojbal ti buy jun agencia ti buch'u sna'ojbik ti k'use'en chich' k'elelbal o ti buch'u nopol sna'ojbik smelolal. Ti tsatsal k'op stak' xa ta iluk ti jun vun ti buy chal datos de seguridad o SDS ta xalbik ta inglés. Ti jujuntal k'alal chich' li líkidoe. Ti SDS ma'uk no'ox chal mi ja' spoxil o smilobil ti vomol, ti jun informacióne ti buy tsakal k'use'en stak' jtatik chamele ti yu'un líkidoe. Ti tsatsal líkidoe ti k'use'en chk'ot ta jbek'taltike. Ti svenenoale ti buch'u stak' tael ta sa'el ja' xtok ti k'use'en stak' pasel limpiar mi jech mi paj ti líkidoe ta bek'tal. Ti jun a'yejel ti yu'un aplikacione yu'un líkidoe ja' ti tsakal talel ti k'use'en k'elbil ti buy jun área ti buy oy xchi'uk ti skultivoale ja' xtok ti buy oy ak'bil ti líkidoe. Ti información li'e ja' tsakal talel sbi ti líkidoe, k'usituk yich'oj ti líkidoe, ti mi ja' jun aktivo ti buy jayib tsakbil ti ta EPA, ja' jech k'u cha'al ti sk'ak'alil yorail slikebal xchi'uk ti stsutsemal ti yu'un jun aplikacione ja' xtok k'usi sjalil yich' yu'unik ti REI. Ti tsatsal a'yejel oy sk'oplal ta xich' ak'el iluk ti ta yosilal 24 yorail k'alal mi tsuts ak'bel ti líkidoe xchi'uk ba'yel ke ch-ochik ta abtelal buch'u chak'ik ti spoxilal ti vomol xchi'uk ti abtelaletike. K'alal xa yich'oj ak'bel ti líkidoe ta sk'an jun ya'yejal ti jun aplikación, ja' jech k'use'en li jun ya'yejal ti yu'un sk'oplal ti poxil smilobil vomol ti ja' chal ke chib año yich'oj. Ja' jech jun ti buch'u chabtelane oy ta k'op chavich' junuk kopia ti jun informacióne k'alal oy ti ta yorail. Stak' xtok xa ta k'anel ti buch'u sk'elbal ti vune, ti buch'u yich' albel o a'yeje tala sta ta k'anel ta sts'ibabal jun vun. K'alal mi lalikes ti abtelale ti ta k'el vomole, ti buch'utik te ch-abtejik oy spersail chak' boxuk a'yel ti k'use'en chich' pokel lok'el ti líkidoe. Mi yich' kuchinel ja' jun ke chak' ilel k'use'en stak' xa pok lok'el k'alal mi jech k'ot ta pasel. Ti buch'utik ch-abtejik te tsk'elik batel ti abtelaletike tsk'an xak' boxuk k'use'en chich' lok'esel ti líkidoe. Olol mi ya te oy lajun ti buy stak' pokel lok'el ti líkidoe antes ke xlaj la yipal ti rey. Ti k'usi buy stak' xa kuchin ti líkidoe ja' ti ta jabone, pok'etik ti stak' jipelbal xchi'uk ta vo' buy skuchinoj xa ti líkidoe xchi'uk ti bu oy jun sventa emergencia. Jech mi buy anil k'usi tsots k'ot ta pasel vo'te stak' xa sabal sakil vo', ja' jech buy uk'um, sat vo', mi mo'oje bu oy ch'amal lek sakil vo'. K'alal mi ba abtejane o mi lalikes no'ox ti abtelal k'alal mi abal to yak'ojik ti líkidoe, ti buch'u chk'elbanike tsk'an xak' boxuk ava'ik ke mu la xa nopajik k'alal mi oy to yip yak'oj ti rey. Mi mo'oje te la sjok'anik junuk letrero ke chal ke k'usi mu stak' xa pas. Ja' jech mi naka to yak'bik ti líkidoe tsk'an no'ox chich' albiloxuk mi mu stak' ti ta xa nopajik ti buy naka to yich' poxtaele ti vomole, Mi mo'oje stak' xchi'bal lava'ik ti a'yeje. Mi lavil ti jun letreroe ti k'usen ti k'usi chalb mantal o tsots sk'oplal sk'an la mu xanopaj ti buy osilale. Ak'o mi la laj xa yak'bik ti rey o mi la stak' xa xa'ochik. Ja' to stak' xa'ochik mi laj xa yo'ntonik yak'bel ti líquidoe. Ja' xtok mi laj xa slok'esik ti letreroe. Ja' to mi lok' lek xa svunal ti poxil vomole xchi'uk ti SDS la yak'ik ta a'yel. Mi mo'oj xtoke stak' la xalboxuk mi sk'an la xa namaj ti buy jun lugar chalbik zona de exclusión de la aplicación. Mi mo'oje AEZ ja' jech chalbik ti ta inglés. Ti buy jun snail ti mu stak' xa'ochbal ja' ti bu oy la tsal stekel ti k'usituk stunesik k'alal chak'bik ti spoxil smilobil vomole. Ja' no'ox la ti buch'u stak' sna' spikik xtojobik xchi'uk sk'an stunesik jun lek k'u'ilal ti buy oyike. Ay ti buch'utik chalbik trabajadores de entrada temprana, ja'ik ti buch'utik chich' k'anbel ti ch-ochikbal ba'yel ke xlaj yip ti rey. Ja' yu'un ti mi chich' pasel ba'yen abtelale sk'an la oy mínimo sk'an ti 18 sjajabilal ti abtelaletike. Sk'an la xak'boxuk a'yejal ti k'u cha'al ti buch'u ba'yel cha'ochikbal k'alal abalto 10 yip ti poxil vomole. Sk'an xatunesbel lek sventa sk'u'ilal. Sk'an xalboxuk k'usi líquidoal la stunesik yu'un ti vomoletike xchi'uk k'usi sjalil stak' te xakom ti bu yich' ak'bel ti líquidoe. Stekel abtelaletike ti buch'u chalbik entrada temprana sk'an la xtojobik spasel leer y xcha'ibik smelolal ti jun información sventa k'usen tsots sk'oplal ti k'alal chak'bik ti líquidoe. Ja' xtok k'usen stak' sk'el sbaik y buy staik ta k'anel koltael mi oy k'usi la spasike. Mi mo'oje sk'an buch'u o lek xa'ibe ti k'ope. Ti abtelaletike ti entrada temprana mu stak' spikik ti líquidoetike. Ja' to mi lek xa yich'ojik chamtaselikbale. Yoxibal sk'elel. K'elbail. K'elo ti achi'iltak ta abtel xchi'uk ta buts' abalal. Ja' xtok ti oy ti skomelal ti líquidoetike oy la tsots sk'oplal mi la kuchin ta k'u'e oy stak' k'usi pasel. Mi jech la kuchin ta k'u'e oy stak' k'usi pasel, mi jech la skuchin ta k'u'e stak' to xapoj ta k'elelbal ta nich'nab o mi junuk ja' familiar mi jech oy bu la staik ti skuchinik ti tsatsal líquidoe. Ja' yu'un mi jtatikbal ta k'elel ti kuts'kalaltik sk'an tunesel jun k'u'il ti stak' sk'ejot. Ja' jech junuk ik'al kotonil, nats k'obal, bexil, xonobil, junuk calcetín, junuk ja' pixol, gorra o mi ja' pok'. Mi la tunes junuk guante stak' la spojoj xtok ti sbajemal skomelal ti líquidoe. Sk'an ba'yel pokelal k'obil k'alal chapik jasat o mi jabe. Ja' xtok mi k'alal la be'e cha'uch'bilaj, chasik'olaj, chamats' jachicle, chamats' junuk jatabaco o mi k'alal chabat ta baño o mi k'alal chatunes jacelular. Mu'yuk me chavich' lok'el k'usituk ta na xch'ambilual ti líquidoe jech mi lajem xae. Ak'o mi lek xa pok batel, abal me xlok' yipal ti líquidoe. Sk'an ba'yel lok'esel ta xonobe mi jabota sventa abtelal k'alal cha'och ta yut jana. Ja'tik no'ox me k'alal mi la lok' ti ta abtelale pokol lek ti ta jole ta xabon mi xchi'uk shampoo. Ba'yel me lapol lek sakil k'u'il k'alal chapik yan risano. Ch'akome ti ja' k'u' sventa abtelale ti bu oy sk'u' ta vuts'avalal. O mi yan lek sakik ti ja' k'u'e, vume xnupajbat batel ti olol ti buy sk'u'il vu'un ja' vu'un avabtel. Pokome ta k'u' sventa abtel ta k'ak'al vo' xchi'uk sjavonil antes ke xalap sutel ta k'u' sventa abtelale. Mume komon xapok ta k'u' sventa abtelal xchi'uk yan k'u'ilal. Mi stak'e pokotome lek komel ti smakinail pok k'u'ile, ak'o mi chib velta xasap komel k'alal tspok yan sk'u'ik ti yan uts'alale. Takubtasome batel k'usi sventa abtelale mi stak'e lek mi xajok'anane. Mi jech mi oy lavil ti buch'u xchuk' sk'u' sventa abtelale, ak'botome sna' ke ti k'u'il sventa abtelale oy skuchoj skomelal ti líkidoe. Jech mi och ta bek'tal o mi la ya'i ja' bek'tal ti líkido o mi la tabe skomelal ti smilobil vomole, stak' la xmilbal ti buch'u ja' jun kuts'kalaltike. Ja' jech yu'un ti sk'an no'ox me nomajesel ti kuts'kalaltike ti ta smilobil vomoletike. Vume jnopajestik ti ololetik ti bu oy líkidoetike, ti ololetike xchi'uk ti buch'u antsetik xchi'uk yol. Ja'ik me ti buch'u sta'ik no'ox chamelal ta anil yu'unik mi nopajik ti ta jun líkidoe. Ja' ti mi jech k'ot ta pasele ti olole aba' lek chvok', k'un snopben xch'i batel, aba' la lek spesoal, chvok'. Ma'uk yorail chvok' ti olole, mi mo'oje xcham no'ox ta be ti olole. Xchanibal sk'elobil. Xchamelal ta tael yu'un ti líkidoetike. Jech mi la pik ti smilobil vomol o mi skomelal ja' chalbik ti exposición a pesticidas. Ti ja' stak' staik ti chamel ti yan kristianoetike. Ja' ti líkidoetik jelajtik ta tos. Ja' ti tsots poxilal jlome o mi mo'oje tsok yu'un jbek'taltik. Ti chamel abal mas tsots ti yutsil no'ox ti ta chich' tael ti yu'un sventa líkido ja' ti k'alal chk'ot ta pasel ti mi k'ot ta jbek'taltik. Ti k'usi chak' ti chamelal k'alal mi ech' ti 24 yolal yich'oje, ti k'usi chak' mase ja' avanejal jolal, chachik'inaj, chk'unib abek'tal, tsots ch-anilaj ach'ich'el, mi mo'oje chch'ay no'ox ta jol k'usituk. Ti tsatsal chamel ta tael ti yu'un smilobil vomole ja' ti mi la ya'i ja' bek'tal junuk mi tsatsal líkidoe o mi ja' la sta jujuti' ta bek'tal jech mi ech' sjunul jabil. Ti k'usituk chak' k'alal mi ta tsatsal chamele ti yu'un smilobil vomole xu' mi xava'i no'ox k'alal mi la pik batel ti líkidoe, mi mo'oje k'unk'un to chava'i xchamelal jech mi la pik xa ti líkidoe. Mi ta sjalil to la va'i ti xchamelale ja' mas chak' stsatsal ti li'e, xu' mi xata cáncer, mi xchamelal abuch'um ik' xchi'uk tsokes junlejal ja' bek'tal o mi ja' nervio. Jech mi la pik batel ti smilobil vomole xu' mi sk'unibtas ja' bek'tal ti yu'un líkidoe ti k'usi junukal la pik. Ja' xchi'il junuk alergia. Mi jech mi la nopaj ti buy k'usi xa mu sk'an ta bek'tale xu' stsatsajbal o mi smilotik. Ti k'usi chutbal ti jbek'taltike ja' chlok' junuk jechek' roncha ta jbek'taltik o mi tsbuches sba, mi mo'oje abal xa lek chavich' ik'. Mi la ta jech chava' ta bek'tal ti mi oy bu la ta pikel bale ti líkidoe o mi smilobil vomole, albo me ta anil a ti buch'u ch-abtej te, buch'u chk'elvanik te. Te omi ja supervisor ja'ik ti buch'u sna'ik ke ti chavich'ik k'elel t'anile. Svo'omal sk'elobil. Ba'yel koltael. Ti smilobil vomole stak' x'och ta bek'tal ti li' ta xchanibal sbeal. Ta jnukultik, ta jsatik, ta jni'tik, xchi'uk ta ketik. Sk'an jna'tik ti k'usi chut ti jbek'taltik jech mi laj jtatik ti pikel, ti líkidoetike mi jech mi oy och ti buy ta jbek'taltike, ti sbealtake ja' ti yu'un xana' likel k'usi stak' utel o chich' pasel jech mi la vil jachi'il ta amtel mi la sta ta pikel ti smilobil vomole, ja' ti oy sk'oplal ti jk'elbatik bal jtekeltik. Ep ti buch'utik k'alal mi la staik ti chamele o mi la staik nopajel ti buy chabtelanik ti lume, ja' mas staik chamel yu'un ti smilobil vomol. Ti k'alal ch-och ta jbek'taltik ja' chk'ot ta pasel k'alal mi och ta jnukultik xchi'uk ti junuk líkido o skomelal xa ti buy chich' tael ta vomoletike, ta banomil, ik'al k'u'il, junuk kamákina o yich'oj líkido, xu' xa ta teléfono. Ti yan líkidoetike xu' mi xak'bot xch'inilul o mi mo'oje ch-och no'ox bal ta jbek'taltik. Tsabal ti buy oy jch'ich'eltike mi jech va'yen k'ot ta pasele xu' mi xa tak'un xchamelal bek'talil. Tsabal ti buy oy jch'ich'eltike mi jech va'yen k'ot ta pasele xu' mi xak'un chamelal. Mi la vil ke mi k'ot ta bek'tale ti jun líkido o mi smilobil skomelal ti líkidoe, poko lek ti buy k'ot ti líkidoe ta vo' xchi'uk xavonil, ja' sventa chalesbe y spajesbe yipal ti líkidoe yu'un ta bek'tale. Mi abal nopol ti buy slok'esobil ti líkidoe, poko aba xchi'uk sakil vo' ti bu nopol xa tae o mi bu oy nopol stankeal. Anil no'ox me xak'usban, poko ta anil ti buy la sta ti líkido xchi'uk vo' y ti jabone, poko lek ta jole y jeltao ta k'u'e mi oy chava'i xchamelal k'alal ti ta lapik spoxile vomole, tao ta sa'el koltavanej. Ti smilobil vomol stak' me x-och ta satilal jech ta junuk polvo o mi ch'in sbik'talil chvil tal ta ik'. Xch'itvan tal o mi bu oy jamem tal, bu oy chjat smanguerail o jujuti' buy chbital k'alal stunesik, k'alal mi lapik jasat, k'alal mi abal japoko jak'ob o mi junuk k'usi la tunes k'alal la amtej xchi'uk. Ti snenal jsatike sts'uts' ochel no'ox ta anil k'usituk. Ja' va'yen ti líkidoetike k'alal mi och ta yut jbek'taltike chanab batel ti ta jbek'taltik. Ja' yu'un ti tsots xi'el sba yu'un. Mi jech och ta sat ti jun líkido, sapo lok'el lek ta anil, ja' ti buy sapobil satilal. Mo'oje sapo ta sakil vo', k'eloto me lek mi k'un chlok' ti vo'e, ja' xtok ke lek xa nujan jajol, ja' yu'un ke mu xa skuchin sba xchi'uk ti jasate, ja' yu'un me skuchin sba ti vo'e. Ta x-och ta sat ti buy lek toe, ti buy och líkido ta sate, vik'oto me no'ox y poko lek lok'el ta 15 minuto, ja' para ke mu x-och chamelal ti asate, k'eloto me ti vo'e ke lek oy sak y mu'yuk toj k'ok', mu me xavak'be k'usi ti vo'e buy chasap jasate, mu me xavuch' k'usi spoxiletik, tao no'ox ta k'oponel junuk buch'u jk'elvanej. Ti smilobil vomol stak' me x-och ta ve. K'alal chave', chauch'umaj, chasik'olaj, chamats' junuk atabaco, jachicle, k'alal mi abal japokoj ti ak'om o mi ja' k'alal chalajin k'usi abal lek pokbil. Vo me xave' o xavuch' bu oy yich' tunesel yu'un xchi'uk ti líkidoe, ak'o mi ti xch'ambilale yich' pokel, mi oy buch'u jun jachi'il ta amtel la yuch' batel ti líkidoe y mu'yuk xak' kuenta, ak'bo me ya'ej ti amteletike. Ch'uno me ti k'usen tsakal ti k'usen chich' k'anel ti koltaele ti buy sventa o no'ox k'alal mi la ta líkidoe. Ik'ubal ti ta jachile ti buch'u la sta ti líkido ja' jun buy xk'elvanik. Mu me xalok'esbe xenel ti buch'u och líkido ta ye'e, ja' to no'ox me mi la yal ti jpoxtavaneje o ti buch'u chak' ti ba'yel jkoltavaneje. Ti staobil ti líkidoe ti stak' tael xtok k'alal chkich'tik ik', xu' mi k'alal chavich' ik' ta ni o mi yik'al ti líkidoetike, xu' mi spolvoil o mi jujuti' svi'lebal ti yu'un smilobil ti vomole k'alal chlok' tal ta yu'un sk'usbal stak ti k'alal chak'bik ti líkido. A ti mi jech k'ot ta pasele ja' más oy xi'elal ke xchi'uk yan líkidoetik, más ta k'alal mi chak'ik ti fumigación y stsob sba ep yik'al k'alal mi jech xa no'ox och ti ta ich' ch'om ik'e ti líkido stak' ch-ochbal ta jbek'taltik ta anil ti tsokes ta anil ti jbek'taltike, ja' yu'un sk'an xa ta k'anel koltael ta anil no'ox. Sk'an no'ox me xa ta k'elel mi k'alal jech lavilik mi oy buch'u la staik ta snopel ti líkidoe, ak'o mi yik'al mi sbajemal o mi ta yan k'usi la spikik. Sa'ik bu oy lek banomil k'alal chavich'ik ti ik'e, albon no'ox me ti asupervisor jk'elvanej o mi buch'utik ti ch-abtej te. Pokon no'ox me lok'el ti buy k'ot ti líkido ta bek'tale, mi lava'i no'ox be xchamelal ti yu'un líkido ti buch'u ch-abtej. Sk'an xich' sa'elbal buch'u skuchotbal ti ta buy snail jk'elvanejetike ti buy nopol oy. Mu me xch'ay ta jol ti vo'ote stak' xa ta ilel ti bu oy nopol snail ti jpoxtavaneje ti buy más nopol xchi'uk ti k'usi líkidoale la yich' tunesel ti buy jun yu'un tableroe. Ja' te chal stekel ti jun informacióne k'alal yorail ti chak' abteje. K'alal mi k'usi tsots k'ot ta pasele ti k'usi lek stak' pasele ja' ti chich' ik'elbal ta chi'il ta abtel ti buch'u la sta ti líkido ti buy nopol snail jpoxtavaneje. Ti j-abteletik te oyik sk'an lek xak'boxuk xuk svunal ti datos de seguridad o SD. Ya'yejal ti k'usen chich' tunesel k'usi yich'ojan ti k'usi yich' tunesel ti smilobil vomole y k'usen xu' xk'ot ta pasel k'alal mi chk'ot ti líkido ta jbek'taltike. Ja' yu'un mu jechuk jtatik k'otel ta pasel ti snopelal xchi'uk ti xchamelal, mu me xavak'be ti xch'ambiloal ti jpoxtavaneje. Ja' yu'un xtok ti jkuchintik ti líkido ti sk'ak'alil yorail ti k'ok'e ti te abtelale stak' me xij-ipaj yu'un. Mi cha'abtej buy ep k'ok'e xchi'uk k'abal lek ik' buy ch-och tal o mi spususet, xlik yibel avo'nton mi mo'oje jech lik ipajuk, xk'unib jabek'tal ja' más ke yu'un ti ep k'ok'e. Ma'uk me ja' ti k'ak'al ch-och líkido oje ta bek'tale. Mi ja' chamel yu'un javo'ntone, likebal o'ntonal, askal o mi yan jachamel, vo'ote fácil no'ox me xatat yan chamel. K'alal yorail ep k'ok' ke jun buch'u abal xchamel. Ti xchamelal k'ak'al ti oy lubelal yu'un ti k'ok'e ja' xchi'uk ti ep chachik'inaj so ep lubelal, mi mo'oje k'uxjolal, xjimet ajol, ibel o'ntonal, lot'omchij xchi'uk ti stsatsaj li yich'om javik'. Mi jech k'ot ta pasel avu'une, sa'o buy oy lek xavich' ik' o mi mo'oj o mi buy lek oy kebal, buy lek stak' xavich' ik', jamo o mi lok'o lek ta k'u'e, ja' yu'un lek ch-ochbal lek ti ik'e. Uch'an vo' mi stak'e sa'o junuk pok' ts'ajo ta sikil vo' la jech avak' ta bek'tal. Mi lik sk'ak'al ta bek'tale y mu xal vu'un ti sk'ak'al jabek'tal, vo'ote stak' me xacham jech mi mu'yuk xata koltael ta anil yu'un ti poxtavaneje. Ti k'usi lek stak' xapas batel ti xchi'uk xchamelal ta yorail k'ok' ja' sk'an ep xavuch' vo', ja' yu'un mu xtakij avo'nton xchi'uk. Kuxilano me jujulikel, ja' yu'un lek xkuxbal ta bek'tale. Ja' yu'un ti xchamelal yu'un ti lubel yu'un k'ok' xchi'uk ti xchamelal yu'un ti líkido jutuk mi xko'laj. Ja' yu'un sk'an no'ox xak'el aba ti buy cha'abteje. Jak'bo aba. Lavuch' ep vo'? K'u xa sjalil li abtel ta yeloval k'ak'al? Mi o xa la yak'ik líkido ti bu oy nopol chi'abteje? K'alal chajak'be jaba ti li'e tskoltaotbal ti k'usituk tspasbot xchopolil ti vo'ote o mi yan gente. Svakibal sk'elobil smulilal. Ti bu oy cha'abtej teme oy chk'ot sk'elel ti buch'u jk'elbaneje ti yu'un líkidoe k'u yan ora no'ox. Ti abteletik mu stak' lok'esoxuk ta abtel. Sibtasot o mi xavich' avtael k'alal chal mantal o mi k'alal oyot ta jun sk'elel ti WPS. Mu xu' snutsot lok'el. Sibtasot lok'el o mi xavich' avtael ja' yu'un ti chach'unbe smantal ti yu'un WPS. O ta ta ik'el yaloj junuk autoridad k'alal mu'yuk xak'elba lek li mantal yu'un ti WPS. Ti mulilal ja' ma'uk ochem ta ley. Ti a'iyel yu'un ti seguridad ta líkidoe ti buy chak' ta ilel buy jun tableroe tsk'an te chal ya'yejal ti buch'u tsk'elba lek o mi buch'u lek yajval ti banumile. Mi jech buch'u tsabot ta jmul o mi la sta ta ilel mi pas violar ti k'usi chich' pasel yu'un ti WPS, ja' yu'un skontrail ti ley k'alal ti abtelaletik abal tsk'elikbal ti yabtel chik' ti yu'un WPS. Ti chanubtasel la yich' makel talel ep k'usi lo'ilal ti yu'un tsots sk'oplal ti poxil smilobil ti vomole k'alal mi chk'ot ta jkuxlejaltike k'alal chijabtej buy ta yosilal abtelal. La yich' talel ta ilel ti k'usi stak' spas ti buch'u abtelaltike ja' yu'un mu x-och ti líkido ta bek'tal. Ixchi'uk k'usi stak' pasel mi jech k'ot ta pasele. Ti Ley de Protección al Trabajador ja' yu'un la yich' smeltsanel ma'uk no'ox sventa ja' yu'un ti chak'elababal, ja' xtok yu'un ti chich' k'elelbal ti yan jachi'iltak ta abtel, jafamilia, ti buy nakalotike, ja' xchi'uk xtok ti buch'u chk'elbanbal. Mi oy k'usi chajak' ti k'usi xa la yich' ilele, jak'bo ti buch'u jun chanubtasvaneje ti tsk'elbal ti poxil vomole.